بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمرنا بالجهاد والإنفاق ونهانا عن الشقاق والنفاق ونستغفره ونتوب إليه من سوء الأفعال والأخلاق ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المحسن الرحيم الخلاق ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث ليتمم بمكارم الأخلاق. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق على الإطلاق وعلى آله وأصحابه الفائزين بنصر الأمة في الآفاق صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الطلاق. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tantian-tantian kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia-Nya kepada kita. Salawat dan salam semoga senantiasa terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi pelita hidayah bagi seluruh manusia. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, melalui mimbar mulia ini khatib ingin berpesan baik kepada diri khatib secara pribadi maupun kepada seluruh jamaah agar senantiasa kita berusaha untuk meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benarnya takwa, yakni dengan menjalankan seluruh perintah Allah dan menjauhi seluruh larangan-larangan Allah. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saat ini kita telah berada di Jumat pertama di bulan Syawal. Setelah sebelumnya beberapa hari yang lalu kita telah merayakan hari raya, hari kemenangan, karena kita telah sama-sama mengerjakan perintah Allah SWT yang agung, yakni berpuasa di bulan Ramadan. Semoga puasa kita, tarawih kita, tadarus Al-Quran kita, sedekah kita, zakat fitrah kita, istighfar kita, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada bulan Syawal ini merupakan momen yang paling tepat bagi kita untuk menambahkan kesungguhan bahkan keistiqomahan kita di dalam menjalankan perintah-perintah Allah SWT. Karena pada sebelumnya, pada bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala melalui perintahnya menjadikan nafsu kita, jiwa-jiwa kita terlatih untuk menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Dan sejatinya perintah Allah SWT untuk beribadah itu bukan hanya musiman saja, itu bukan hanya di bulan Ramadan saja, akan tetapi beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat kita, sampai maut menjemput kita. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Hijr ayat 99, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan beribadahlah, menyembahlah kepada kamu sampai datang kepadamu kepastian. Para ulama mengatakan kepastian di sini adalah kematian. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, oleh karena itu penting bagi kita untuk memperhatikan amalan, baik bukan hanya segi banyaknya saja, akan tetapi juga kita perhatikan konsistennya ataupun keistiqomahannya. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ahabbul a'mal ilallah
adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik Allah SWT paling mencintai amalan oleh yang dilakukan oleh seorang hamba. Amalan tersebut adalah amalan yang istiqomah, walaupun hanya sedikit. Oleh karena itu hadirin yang dimuliakan Allah SWT, penting bagi kita untuk bersungguh-sungguh mendawamkan seluruh perintah-perintah Allah. Dari mulai detik ini, dari mulai saat ini, kita bersungguh-sungguh untuk mengerjakan seluruh perintah-perintah Allah dan menjauhi seluruh larangan-larangan Allah SWT. Hadirin yang dimuliakan Allah SWT, ada beberapa amalan yang penting sangat untuk kita perhatikan. Yang pertama adalah bagaimana kita memperhatikan sholat 5 waktu. Karena sholat 5 waktu merupakan tiang agama. Bahkan hadirin yang mulia, dengan mengerjakan perintah Allah yang bernama sholat, maka Allah SWT dengan karunia-Nya akan menjadikan kita mudah untuk meninggalkan perbuatan keji dan munkar. Dan bahkan hari ini yang mulia, erat kaitannya keberkahan rezeki seseorang itu dikaitkan atau ada kaitannya dengan sholat. Melalui firman Allah SWT, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Dan perintahkanlah keluargamu untuk mengerjakan sholat dan bersabarlah di dalam mengerjakannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu, kamilah yang memberikan rezeki kepadamu, dan akibat atau akhir yang baik itu dimiliki oleh orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Hadirin yang mulia, bahkan amalan yang pertama kali akan dihisab pada hari kiamat adalah sholat. Melalui sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bil 'abdu yawmal qiyamati as-salah. Fa in salawat qawluha sa'iru amalihi wa in fasadat fasada sa'iru amalihi. Amalan yang pertama kali akan diperhitungkan pada hari kiamat dari diri seorang hamba adalah sholat. Apabila baik sholat seorang hamba, maka akan dinilai baik pula amalan-amalan lain. Namun apabila buruk sholat seorang hamba, maka akan dinilai buruk pula amalan-amalan lain. Kemudian yang selanjutnya yang perlu kita perhatikan, itu bagaimana kita senantiasa konsisten di dalam membaca Al-Quran. Al-Quran merupakan petunjuk bagi setiap manusia yang di dalamnya menjadikan penawar dari segala macam penyakit hati. Yang dengan Al-Quran, apabila seseorang istiqamah, maka hidupnya akan terbimbing. Bahkan hari ini yang mulia, dengan membaca Al-Quran saja itu sudah dinilai ibadah, walaupun kita tidak mengetahui artinya. Kemudian amalan yang selanjutnya yang perlu kita perhatikan adalah bagaimana kita menghidupkan malam-malam kita dengan sholat tahajud. Jangan sampai kita menghabiskan malam-malam kita dengan kelalaian, karena nantinya suatu saat nanti pasti kita akan menyesalinya. Hadirin yang mulia, penting sekali sholat tahajud kita kerjakan, karena Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bu shalihin qablakum. Tetaplah kalian juga mengerjakan sholat tahajud, karena sesungguhnya sholat tahajud itu merupakan kebiasaan orang-orang saleh. Dan bahkan Allah SWT juga menekankan, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan dari sebagian malam maka bertahajudlah engkau sebagai amalan tambahan bagimu. Mudah-mudahan Allah SWT akan membangkitkanmu dalam kedudukan yang terpuji. Kemudian hari ini mulia, amalan-amalan yang perlu kita istiqomahkan di antaranya adalah senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena mengingat kita adalah hamba-hamba yang penuh salah, hilaf dan dosa. Dan Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala adalah yang Maha Pengampun, yang Maha Penyayang. Maka bagaimana kita senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai pengakuan kepada kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas kelalaian dan kesalahan-kesalahan kita. Bahkan hari ini mulia, Allah Subhanahu wa taala sekali-kali tidak akan mengazab suatu kaum apabila mereka senantiasa beristighfar kepada Allah. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan sekali-kali Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengazab mereka sedangkan mereka senantiasa beristighfar, meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala.
Oleh karena itu hadirin mulia, di bulan Syawal ini kita tambahkan lagi keseriusan kita. Mudah-mudahan Allah SWT memandang amal kita di bulan-bulan berikutnya, dan juga mudah-mudahan Allah SWT sampaikan kita di bulan Ramadan yang berikutnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa memberikan kita taufik untuk tetap istiqomah di dalam menjalankan perintah-perintahnya. Dan semoga Allah SWT juga senantiasa memberikan kita taufik untuk dapat meninggalkan seluruh larangan-larangannya. Jalanallahu wa iyyakum minal faizin al-aminin. Wa dakhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al-muqinin al-mukhlasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Wa qur rabbi ighfir warham anta khairur rahimin. Astagfirullahaladzim. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أنكم راجعون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأنيبوا إلى ربكم واسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم وقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر رسول الله أجمعين، وارحمنا معهم بعفوك وكرامك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في اليمن، اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا قريبا مبينا، أيدهم بتأييد من عندك. اللهم اجعل لهم من كل ضيق فرجا ومخرجا، اللهم اجعل لنا من كل ضيق فرجا ومخرجا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتيكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.